Инженерлік факультеттің бірінші курс студенті. Еліміздің аграрлық секторында жаңа құрылғылардың пайда болуына, заманауи озық технологияларды ойлап табуға септігімді тигіземін деп салтанатты түрде ант етем. Мен технология және биоресурстар факультетінің бірінші курс студенті. Азық түлік қауіпсіздігін қадағалауға, халқымды болашақта сапалы тағамдармен қамтамасыз етуге зор үлесімді қосамын деп салтанатты түрде ант етемін. Мен агробиология факультетінің бірінші курс студенті. Еліміздің өсімдік шаруашылығын дамытуға, аграрлық сектордың жетілуіне үлесімді қосамын деп салтанатты түрде ант етемін. Мен орман жер ресурстары және фитосанитария факультетінің бірінші курс студенті. Кең байтақ елімнің қасиетті жерін тиімді пайдалануға, орман шаруашылығын дамытуға үлесімді қосамын деп ант етемін. Мен ветеринария факультетінің бірінші курс студенті. Еліміздің мал шаруашылығын дамытуға, төрт түлігіміздің түгел болуына үлкен үлес қосамын деп салтанатты түрде ант етемін. Мен гидротехника, мелиорация және бизнес факультетінің бірінші курс студенті. Ел экономикасының алтын діңгегі, аграрлық саланы құқықтық, қаржылық, экономикалық тұрғыдан қамтамасыз етуге және су көздерін тиімді пайдалануға үлесімді қосамын деп ант етемін. Ант етемін, ант етемін, ант етемін.
құрметті бірінші курс студенттері!